Karbi Anglong Autonomous Council Kachari tum Indian Constitution 6 schedule aputa kachini ta angang kili thupi ka potsi parlin thak lokusi APSLC amai pujai kathar arbok pon Kardom pini nili LK News thanje bhang phisa mi monju mitron pi non bertang ton penarju ponik tha Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rohang Keja Poncheti ni pai player ni Central Government State Government la pen receive kaut song trok angbong monsang malamdon mate MOS PS ekor ka chatok close 2.3 along Karbi Anglong Autonomous Council MSC 10 seat open for all category la pen Karbi Anglong Autonomous Council 34 seat ke reservation for schedule tribe mate ST aputak Indian Constitution alo 6 schedule arona tengke kechok che thek tiklo lasi labangso close 2.3 alamdon paprai prete ke kajisong ton te pusi kyongdung APSLC ke kroyara da thurpak Ningi pung tektik airset prungset ke hangka sarlang ase angtong mi thengtom orkrai si armu cheng pen manjarong sipi paramplop anpin lo bonta bharat adet kachari aron alo Indian Constitution 6 schedule aron atengke inglong hawar ke inglong akai so atuma pansi panong vet chalo angtan pen kewang akaprek inglong aso kalidet atuma panke badu apanta kerai nangji mate karejab nangji dim klong kepek nangji puaron amat si avelo puta APSLC amai pu jai kathar ahin pen puthot lamklar pichu Manja pen Johnson rong piloti ke minus Karbi Anglong. Ansi pu un chodino mati neli da la da bang pu un oe athema la da bang ke la violence ka pa veji apansi ke government dum da ke claim lo la bang e tum da che don dun violence amang e pa vedet nahi hile kaman ke ot akam bang kaje chok kaje theng la son bang claim kledet nahi non neli tum me thor sita la so me ke thor bang ke la ke torch la bang ke kapathe ang pa phan itung ke ilitung ko pia bostu lege ke kali la pen non mata pe map et nangji la pen nang litung ame thang che pon rep nangji alote ko mat ni la su pen mat la te bok tere hem mi ke chok mat la tum si ke pu kok ta thek dei la ke chire pe mi nangi athema ilitum long la agents provocateurs pulo ar lupen ilitum hana ka no akam na pe claim ya tum do pik police tum long do la so akambang pulis atum long la kahino ke claim dia tum halada alang litum cibi kon kok titi dei la salam la posi nonta la war phit nang le ho de ho war nang ni nang litum me thang mat le elong hala ke pon dia tum panche ho dai dam et non pa pe pon et non pudak me the war kong kang nang ni la pen ame bang pe map et nang ni non tangte nang ni la bang so che song lo pani tum ke jong pon ing tung te alang litum man ta che cross det lo ke non ke tangte che track tu wa fis ta me pina an hampang son dengan puda dok me pason si thekam lake ye mo pen da pulo ke mikiro pora pulo ke di ha ar hi pat long eto textbook long si puke la pod lo tangte la so pen lang damate pina an hampang son tum si ta me do joy pulote me thanga khai phang chingon hi son si ka chingon ne lo lage mikiro pora pulo ke la lening dono la pen ka chingi me da akile thik ko di la lo withdraw dre pulote la ke nil tung ke rat tum phan than ro kon ka pi ka withdraw nang ji puke rat tum si punang ji non ke democratic ke hile kaman pen gali violence pen gali vote ki pi pen si ilitum la so akahe no alam don ke pivir nang ji vote ki pi pen hile kaman pen gali la ke tangte non he jong tari lo chu city clear ni MOS hala son trop group atum ben che tok lo ilit alang litum ke hang lo pen ilitum ke hang ke autonomous state hemprek si ga hang amar hala kata ka si tok mang ke hemprek alam ke tok tu se det lo long le det lo se ta hala ke do tang ilitum ke do tang sik schedule long ilitum pan ki pitang a right abang si than tu pet lo sik schedule power si than tu pet lo sik schedule ke mini constitution ladak ke karizab ji alam ave la si haladak karizab ji gali itum phan ke do anda rizab lap lo iltum phan sik schedule constitution pulote India constitution along ta constitution apot hadake Chinese aphan rizab nangji pupe Pakistani aphan rizab nangji pupe hada son thak thak si ilitum ta ka mini constitution India lo si ke do la India lo ke do tribal atum phan hill tribes atum phan Jasemet hill tribes tum phan ke rai ji aphan si la sik schedule pilo la pen la pot si
political power angke itum hasin ang PF lo setan non la itum more power jakong ako long mucot na ipugahang hutke jakong itum apan pon kudet lo hala ini tum rai nang ne pin na tuam pan bongaliak atrai ba tuam pan ba biharia atrai ba tuam pan ba akaprek atrai ba tuam pan si dakerai akam si claim to wrong lo lason ke $6 long a provision away son ke rai dia pan general tuam pan ke rai dia pan ke a provision away Pinia Birta ke lapuan se kangton poniklo laging bom tame LK News kar biang lo kardom